Pokupa sana 11 months contract ija akutawala mulo na kuti ngati mundu akhala pa ntchito kwa miezi 12 amene akhale wa permanent akhale pa pension napanga da 11 months ndipanga sainayo kuti musakhayani pa pension koma sani permanent ndiye chitikamba nawo timve kuti chifukwa chiyani izizuchitika then from there tiona kuti ngati aboma tipanga zotani koma chimene muzinena kuti boma ili la Chakwera baba ndani siri ufuna kuti wina alisa zizuzika iyayi afuna kuti miyo yanu ikhale muziona cholowa pa ntchito mejani ukugwira kunoko timvana koma sitingalole kuti anthu muzigwira ntchito chonchi kumagwira nokha sabato ngati niyo jeni asibwino chonchi muli njoka mkatimu taona akwenda jeni akwenda barefooted wada mundiyeva ndithu koma mavuto amenewa ifeyo tiyesesa kuti atherero lino za njigozo tamva za zimbuzi kuti mulibe tamva ndipo tikanawa bwana pansi kuti no izizwa pale lero yani zichiteke waso skelo yonso titenga tione kuti kodi skelo yodi ndi 60 kg zidi koma for tinamva pananda kuti anayijudula imakhala kilo ambiri tinamva choncho anayijuduladi tinamva kuti anayijudula anayipanga panga zake okay uje pali ichi akhoza kwa kuti ngani yabwino akhoza kuti ngani yabwino iya itibweranso kada panga zachipo zapa tibweranso mwana kuti abapanga masukulu aweti ife nga sukulu tamva naiti sukulu to school zatana kombo eti alright so kwambiri tibweranso moyamba elu kulilonge tamva ati kuva mawali tatambe no apitije bati peje bati tafika ndithu ndiye mwamu ya Afrika